Jadi, momen geutanyoe bak malam nyoe, judul jih perpisahan. Judul jih perpisahan. Na ureuëng nyang mengartikan perpisahan nyan berpisah untuk bertemu lagi. Berpisah untuk kembali lagi. Na ureuëng nyang boh makna perpisahan, di mana ada pertemuan, di situ pasti ada perpisahan. Na nyang mengartikan makna perpisahan tersebut bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Memang le arti daripada perpisahan. Tapi, perpisahan geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, laisal firaku lil firaki, walakinnal firaku lisyauki. Bukan perpisahan nyoe untuk berpisah, akan tetapi berpisah geutanyoe malam nyoe untuk menambah kerinduan. Arti jih peue? Watée ka tawoe gampông, sang-sang hana mangat tuboh di gampông. Beutabalek lom keunoe u dayah. Nyan beuna di dalam hati geutanyoe. Jadi, perpisahan geutanyoe, walaupun na ureuëng nyang mengartikan perpisahan nyan macam-macam, tetapi berpisah geutanyoe bukanlah sebagai perpisahan, tetapi berpisah geutanyoe lisyauki, untuk menambah kerinduan. Rindu geutanyoe beuteumeubeuet lom bak gurée. Rindu geutanyoe beutamagun ramé-ramé. Nyan beuna di dalam hati geutanyoe. Jadi, berpisah nyoe na nyang ureuëng artikan berpisah badan. Akan tetapi hati mantong saboh. Badan geutanyoe i gampông, tapi hati geutanyoe teutap lam dayah. Nyoe apalagi lôn kalon wajah-wajah nyang na sinoe, cit memang wajah-wajah peununtut ileumé. Wajah-wajah generasi emas yang akan datang. Memang beutôi-beutôi ureuëng jak tuntut ileumé. Na galak malém nyan? Alhamdulillah. Nyoe na galak keu malém? Alhamdulillah. Kiban cara beumalém? Peue cuma seubatas tajak beuet? Tapi untuk tarumpok ileumé sulukun punya jalan, punya cara. Jadi, lé geutanyoe bék tahayal sesuatu. Meunyoe tahayal sesuatu, teuingat lôn na geupeugah saboh ceurita. Lagée ureuëng ék u. Lagée ureuëng ék u. Watée geuék u geumeuhayal. Nyoe na dua boh u 10 boh, 20 boh. Berarti yum saboh boh u 2000. Meunyoe na boh u 20 boh, berarti na yum 40,000. Jadi geuék aju, geuék aju, geuék, geuék, geuék aju, geuhayal aju. 40,000 meunyoe jinoe tabloe manok sipasang, tabloe aneuëk manok sipasang. Saboh inong, saboh agam. Tapeulara manok, rayeuk, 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 le, le, le aju manok. Tapeubloe, tabloe kaméng. Tapeubloe, tabloe kaméng. Tapeulara kaméng, Imaneuk, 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 imaneuk aneuk. Tabloe leumo. Nyan karab troh bak pucôk. Ha, karab troh bak boh u. Geuhayal lom, geuhayal lom. Nyoe meunyoe ka le leumo seukian, nyoe ka kaya teuh akan tameukawen. Akan tameukawen. Geuhayal laju, geuhayal laju. Nyoe tameukawen phon ilée saboh. Ha, phon ilée saboh. Ha. Jadi karab trok bak boh u. Karena na péng bunoe tameukawen saboh teuk. Ha, jadi watée hôi lé adék, ha, nyoe meunoe tapéh jaroe. Watée hôi sidroe teuk, nyoe meunoe tapéh jaroe, bung hideh yue bak u. Pakon? Hana meurumpok boh u, teutapi geutanyoe ka iyup bak u. Karena pakon? Karena le meuhayal. Jadi meunan cit lé geutanyoe watée tajak beuet, nyan bék tapike nyoe ilôn watée lôn woe gampông teuk nyoe meunoe, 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 meunoe. Tapi jalani aju lôn glasa. Berarti kitab Zamon, kitab Awamel, Matan Takrib, ataupun Matan Jarumiyah. Hafai aju. Hafai, hafai. Walaupun ipeugah gob nyan hana faedah. Min Zaidin. Zaidun ala suthi. Bermula si Zaid itu icong tampông. Nyan bék tadebat gurée, pat nyan teungku geuék icong tampông. Tapi, ala suthi, nyang peunteng geutanyoe suthi nyan pakon, baréh jih suthi nyang kon suthu. Oleh nyan begitu, watée ka glah dua, geutanyoe fokus dengan pelajaran. Peue nyang geubi lé gurée, beu-ék tahafai, beu-ék tapeulajari, beubeutôi-beutôi. Insya Allah, ke depan geutanyoe akan menjadi manusia yang alim. Nyoe gurée-gurée geutanyoe nyang na di sekitar nyoe, nyoe peujuang-peujuang agama cit watée awai. Nyan abah sebagai pimpinan teungoh geubeuet meuninggai ureuëng syiek. Bukan penghalang untuk kesuksesan droe geuh. Nyan watée awai-awai tadeungoe-deungoe ureuëng jak beuet, teumasok salah sidroe Abi Ramli di Irot. Nyan dari Irot Ulée Madon geujak beuet u Labuan Haji ngon itangen. Meunyoe ureuëng awai geujak beuet ngon geurita apui. Nyan ban bak geuseutôt iéleumé. Ureuëng awai watée geujak beuet, na nyang 5 thon, na nyang 10 thon hana geukalon gampông. Watée pré hana pré bak ureuëng nyan, teutab geumita iéleumé. Seujarah-seujarah ureuëng awai nyang malém-malém nyoe cukup seudeh-seudeh. Teuingat lôn tuan Abati Babah Buloh almarhum, Allahummaghfir lahu. Geupeugah ceurita bak kamoe, watée geujak beuet u Lamateuk, sakét di Lamateuk, trok beurita u gampông nyang bahwa gobnyan sakét. Geupeuék surat, jameun kon surat sagai nyang na, geuyue u gampông. Han geutem woe, tapi gobnyan dalam keuadaan sakét. Beudôh ureuëng dari gampông geujak keudeh u Lamateuk geupuwoe. Han geutem woe. lom sidroe utosan seulanjut jih. Geupakat woe. Geubujuk, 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 sehingga gobnyan geutem woe keunoe u gampông. Trok u gampông, peuubat-ubat, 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 peunyakét gobnyan hana nyang kiban roh, han puléh total cit. Mantong dalam keuadaan sakét-sakét. Geubeudôh dari gampông geubalek u dayah. Dalam keuadaan sakét. Kamoe tanyong, peue jeuet meunan Nabati? Meunyoe tinggai dayah, sikrek huruf tateumé hafai. Han jeuet na pat tatanyong. Tanyoe dalam keuadaan sakét. Tapi iéleumé nyan meutamah. Meunyoe i gampông, ata nyang ka na meukureueng. Sehingga i babah buloh jinoe, di babah buloh Sawang, watée takalon teumpat, sang-sang han mungken didong pesantren saboh nyang cukup meugah. Tapi kareuna tabah, kareuna yakin, kareuna geutakzim keu gurée, geutakzim keu iéleumé, sehingga teudonglah saboh pesantren nyang cukup meugah. Nyan meunan beuna himmah, beuna cita-cita, beutapike lé geutanyoe untuk tamita iéleumé. Jadi, iéleumé nyoe tamita tatempuh jalan meunurot adab-adab iéleumé nyang ka teuseubut di dalam kitab. Han mungken iéleumé trok apabila hana tarumpok. Nyang keujeuet geupeugah, "Al-ilmu nurullah." Iéleumé nyoe nur Allah. La yahdi ilal ma'asi. Meunyoe geutanyoe tapeubuet maksiet di dalam pesantren, meunyoe geutanyoe tapeubuet maksiet di dalam dayah, nyan bék meulumpoe iéleumé akan troh keu geutanyoe. Perbandingan, bila dalam geureupoh manok na musang, manok mungken jitamong dalam geureupoh? Han mungken. Pakon? Kareuna jiteupeue hinan na musang, na musoh. Bila jitamong dalam geureupoh nyan, manok akan jipajoh lé musang. Meunan cit geutanyoe watée tatuntut iéleumé, maksiet-maksiet nyang na dalam tuboh geutanyoe tapeugadôh, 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 sehingga iéleumé akan jitamong di dalam dada geutanyoe. Jadi, tarumpok ata nyan bunoe lagée lôn peugah, bak gurée. Gurée nyan pat iduek, yaitu nyang na di balai-balai pengajian, bak majelis-majelis taklim, bak dayah-dayah. Geutanyoe watée tabeuet hinoe, oh, ilôn hana göt jeuet. Ilôn pikeran teubatas. Ilôn keumampuan agak kureueng, hana saban lagée sijih, sijih jenius sijih, sijih, IQ jih di ateueh rata-rata. Jadi, watée takalon di dalam seujarah, nah, watée takalon di dalam seujarah, ureuëng-ureuëng nyang peugöt peusantren nyang na di Aceh nyoe variasi. Peue makna variasi? Na geupeugöt dayah karena beliau memang taat that-that. Contoh, meuseu lagée abu geutanyoe lé Keutapang. Nyan abu di Keutapang nyan meurupakan ureuëng nyang cukup saleh. Meuseu lagée abu di Kuta Krueng. Jadi, geurumpok iéleumé nyan karena beliau memang orang yang saleh. Oh, meuseu ureuëng nyang carông na dayah na cit, meuseu lagée ayah Icot Trung. Nyan ayah Icot Trung tateupeue lé geutanyoe, gobnyan memang EQ gobnyan di atas rata-rata. Cerdas. Na cit ureuëng watée meurumpok, watée tatanyong si pulan jih ka na dayah. Ah, hana mungkin. Pakon? Sang watée saboh glah kamoe jameun 20 droe. Gobnyan ubé 20. Meutamah ureuëng laén sidroe teuk. Gobnyan tron numboi, bak numboi 20. Bak numboi 20 sa. Contoh lagée Abati di babah buloe. Nyan geuakui keudroe. Memang gobnyan memang ureuëng nyang cukup rendah EQ, tetapi ék geupeugöt dayah. Na cit ureuëng nyang cukup gasien, tapi berhasil cit dalam geupeugöt dayah. Lagée contoh almarhum Ku di Blang Bladeh. Gobnyan kon ureuëng kaya, kon ureuëng mampu. Geujak keu Mawe keu teungon bu. Watée geumulan kitab, panyöt gob, geupeureuhom, geubaca kitab. Berhasil cit. Almarhum Abu Tanoh Mirah. Gobnyan ureuëng leubeh na ureuëng kaya. Watée geujak beuet seb geuba beulanja mandum. Sehingga gobnyan ék cit geupeugöt dayah. Jadi status, ha, konlah nyang menentukan geutanyoe beumalém. Meunyoe kaya mandum meuseu beujeuet geupeugöt dayah, sunggoh ureuëng-ureuëng gasien hana mampu untuk geupeugöt dayah. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil nyang jeuet keu peujabat, na latar belakang cit memang ureuëng nyang paleng gasien, tapi tahu-tahu jeuet keu peujabat. Jadi meunan cit geutanyoe hai aneuk-aneuk meutuwah, bék tapandang ureuëng laén. Hai makna jih, ijih mangat ijak beuet, ureuëng chik jih kaya. Watée geuyue bloe Honda, na Honda, watée geuyue bloe HP, na HP. Ilôn watée lôn yue bloe HP, jangankan nyang Android, meutit not hana. Hai HP tit not, eh? Hai geubloe. Nyan jangan bersedih hati. Karena watée keuneuk bi malém lé Allah Subhanahu wa Taala, belum tentu kepada orang kaya, belum tentu kepada orang miskin, belum tentu kepada orang yang pandai, dan belum tentu kepada orang yang cukup bodoh. Jadi, pimpinan-pimpinan nyang na di Aceh bervariasi. Na nyang memang dasar kaya, na nyang memang dasar carông that, na nyang memang dasar cukup bodoh, na memang dasar cukup gasien. Jadi, kesemuanya tarumpok lé geutanyoe dengan giat tabelajar dan dengan tatem tempuh jalan-jalan untuk tamita ilmu. Jadi, teungku-teungku nyang meutuwah, sang nyoe ka leupah lôn peugah haba. Janji bunoe si memang nyoe phon. Nyoe berarti tes mental malam nyoe. Meunyoe istilah kamoe di dayah, berarti ék muhadharah. Ék muhadharah si memang hantom pernah lôn tuan peugah haba. Jadi, sang meunurot lôn pike, tapi hana lé bahan tem tu dah peugah. Jadi, nyoe pesan terakhir kepada aneuk-aneuk lôn. Geutanyoe ka tatamong dalam dayah, nyoe umpama bajée putéh. Di gampông barokon mungkin ka keunong kalang bacut, ka keunong geutah bacut. Meunyoe ureueng inong ka keunong ceulak, ka keunong make up. Sehingga watée troh keunoe, nyoe pakaian nyoe ka geurah lé abah dan gurée-gurée di sinoe. Jadi, nyang meukalang, nyang na geutah ka geuboh favorit, lagée geupeugah lé gurée geutanyoe bunoe Teungku Fahmi. Na cit nyang geuboh sabon. Óh lheueh nyan geupakèk peuwangi, peue kheun molto, peuleumbot peuwangi jadi satu. Óh lheueh nyan ka geugeusok. Pokok jih, aneuk-aneuk geutanyoe malam nyoe, nyoe ka gleh lagèe umpama pakaian, ka putéh, ka beureuséh, ka geupoles, ka lheueh geusetrika, ka lheueh geugosok, seuhingga ka gèt bak pandangan mata. Nyoe bajèe nyang ka lheueh geurah, bajèe nyang ka lheueh geugeusok, bajèe nyang ka lheueh geulipat, ka na idin bak abah bunoe dan gurèe-gurèe disinoe untuk tapuwoe u gampông. Jadi kamoe peusan keupada aneuk-aneuk kamoe, bajèe nyang ka gleh bunoe, nyang ka geuboh sabon, na nyang geuboh kaporit, na nyang ka lheueh geugeusok. Watèe neubalek dari gampông eunteuk neuwoe keunoe, nyoe bajèe nyoe bèk neurunyôh-runyôh. Bajèe nyoe bèk neupeukeunong lé geutah rambôt. Nyoe bajèe nyoe bèk lé neupeukuto deungon kalam. Troh keunoe teuk na bôh cit lom ureueng nyoe. Geuboh kaporit lom. Geusabon lom, geugeusok lom. Tapi, pertahankanlah citra geutanyoe, khas geutanyoe dayah. Tajaga nama baik gurèe. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe beuteuingat keu gurèe. Nyang lôn peubuet nyoe kira-kira ék jeuet keu malèe gurèe. Nyoe tindakan-tindakan nyang lôn peubuet nyoe ék keu malèe gurèe. Nyoe biasa ureueng jinoe na bacut-bacut bak TikTok aju. Peue viral bak TikTok. Peugah teuk konten-konten. Itanyong lé ureueng nyan soe. Nyan Aminah bak gampông Jeuleukat. Geubeuet bak Raudhatun Nur. Nyang keunong pimpinan. Jadi tulông usahakan peue nyang ka geupeugah lé gurèe, peue nyang geupeurunoe lé gurèe, tapuwoe u gampông, nyoe beu ék taangkée, beu ék tapeubuet amanah-amanah gurèe. Karena imbas jih eunteuk, geutanyoe nyang peubuet keudeh bak gurèe. Lagèe kheun ureueng awai, nyoe teungku aneuk lôn pulang keudroe. Nyang göt lôn cok keu lôn, nyang brôk keudroe teungku. Nah, jadi bèk sampai meunan. Jadi mudah-mudahan geutanyoe mandum beumeurumpok keuseuhatan, karena padub-padub uroe keudepan nyoe geutanyoe akan menjalankan ibadah puasa. Jadi ileumèe-ileumèe nyang ka tarumpok lé geutanyoe, nyoe taci pasang, taci amalkan supaya puasa geutanyoe bèk bateue, ataupun puasa geutanyoe sah, teutapi pahala puasa hana meurumpok. Jadi mudah-mudahan geutanyoe mandum beumeudapat syafaat daripada Allah Subhanahu wa Taala, beutroh umu geutanyoe beu ék tapeubuet puasa, beuneubi keuseuhatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga geutanyoe beu ék tapeubuet ibadat di dalam buleuen puasa. Karena buleuen puasa nyoe sithon cuman sibuleuen. Sithon cuman sibuleuen, geubi fasilitas nyan cuman keupada umat Nabi Muhammad. Jadi, leubeh kureueng, kureueng dan leubeh, pat na keusalahan, keusilapan, keujanggalan, tutur kata nyang hana teratur, walaupun ka lheueh lôn lakée meuáh bak awai bunoe, nyoe lôn lakée meuáh sigoe teuk, peue ka neupeumeuáh mandum? Alhamdulillah. Jadi, sigohlom geutanyoe tabeudôh, tameudoá bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muqallibal qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ya Ghaniyyu, ya Hamidu, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Rahimu, ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ajma'in. Al-Fatihah.